Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, kene de siznen beraber mına şu Ne içün acaba rubrikasında berabermiz. Sizden kelgen suallerge cevap bermege tırışamız. Allahu Taalânıñ selâmetligi, bereketi, bütün yahşılıqları siziñ üzerinizde olsun, inşallah. Bugün bizge seyircimiz soray, dey ki, ne içün saatnı, bıçaqnı ve ayvanlarnı bağışlamağa mümkün degil? Endi bizge dinimiz ögrete, dey ki, bazı şeylerni, eger işte Allah yasaq etken olsa, biz olardan uzaq turamız. Eger aqlımız bar, aqlımıznı qullanğanımız vaqıt her angi bir şeyge bir sebep olsa, biz de onlardan uzaq turarmız. Amma böyle keskin bir şekilde bir şeyge olmaz demek içün kerçekten de qat'iy bir deliller kerek. Bizim dinimiz, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge ögrete, dey, hediyeleşmek kerek. Bir-birimizge bazı şeylerni bağışlamaq kerek. Qomşu qomşuğa, yaqın yaqına, kerçekten de bir-birimize yaqın olmaq içün biz Allahu Taalânıñ bizge bergeni nimetleri biz de başqalara berecekmiz ki, bizim üzerindeki Allahu Taalânıñ nimeti de daa da ziyadeleştirsin. Çünki bu eñ başta bir şükürdir. Bunıñ yanında da eger biz şükür etsek, Allahu Taalâ bizim üzerimizdeki nimetlerini ziyadeleştir. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge ögrete, dey ki, Alıp öz arañızda hediyeleşiñiz, dep buyura. Onıñ içün mında hediye degen vaqıt da er şey hediye etile. Baqqanımız vaqıt sahabelerniñ hayatına, Hazreti Peyğamberimizniñ hayatına hem urbalarını, hem aşaycaqlar şeylerni, hem de bu, mına bıçaq aytıldı, anda bıçaq kibi şeyler de, er şey hediye etilgendir. Hiç bir yamanlığı yoqtır mında. Amma mında aytıla ki, işte, saatnı, bıçaqnı ve ayvanlarnı. Em ayvan da hediye etile edi. Endi bıçaq meselesinde, mesela, eger alıp da bıçaqnı bergeniñiz vaqıt qoldan qolğa berilmey, belkim, Qolu keser dep sola qoy degen olsa, belki mantıqnen añlamaq mümkün, amma bıçaq hediye etilmez degen şey yoqtur. Yani bıçaq da hediye etilir, saat da hediye edilir, meselâ, aqaylarğa saat eñ güzel böyle bir hediye olaraq sayıla. Ayvan da hediye edilir, baqamız vaqıt, mına, soñ vaqıtlerde pek böyle moda oldu, ana, kiçkene ayvanlarnı bir-birine hediye eteler. Anda da bir problema yoq. Müim olğan, kerçekten de, yani böyle şeylerge taqılmayıp, Bunlarda bir terslik tüşünmeyip, aslında er şeyge daa böyle rahat künlükten güzel, hoşnen baqmağa, o vaqıt er işiñiz de hoş olur, er işiñizge de sizge Allahu Teala yardımcı olur. Öz-özümizge böyle yasaqlar ve manialar qoymayıq, muhterem cemaat. Allahu Teala cümlemizden razı olsun.